Sem hann, maður sá það svona nokkrar mínútur voru liðnar á þessu leik, þið ætluðu aldrei að fara að tapa þessu leik. Nei, hérna, við byrjum að þessu frábælega varnarlega, en töpuðum, vorum bara að tapa fjórum boltum á fyrstu tveim mínútum. En hérna, stóðum við vörnum og markast á góð og hérna, síðan unnum við bara sannandi sigur. Þessi, svona, þessi leikur sem að haukarnir hafa verið að sýna undanfærið og annað, þessi aggressífa 3-1 vörn og sóknarleikur, þið virtist vera búin að kortleggja þetta allt saman? Já, eins og ég sagði, þegar við mættum í deildinni, við vorum ekki, við þjálfararnir, við vorum ekki búin að vinna okkar vinnu. Nú lögðust við aðeins í skoðum haukarliði vel og við náðum að koma lausnir í dag og sem leikmennum rétt að kláruðu og hérna, við fengum eiginlega færi nokkuð við inn í kaupsókn og ég er mjög ánægð með það. Og markvarslan kom náttúrulega í kjölfarið um leið og vörninn virtist smella saman. Já, segir sig, þegar vörninn er góð þá erum við með góða markmenn og þeir klára sig eins og Berglind gerði í dag og Sigurður kom og varði í víti og stóð sér líka vel. Hvernig líst þér á úrslitaleikinn? Nú veistu hverju þú mætir þeirnum, Stjörnunni? Já, ég er bara ánægður að komast í úrslitaleikinn hérna 15 ára röð og hérna fá að spila við sterkasta lið á Íslandi sem er Stjarnan í dag og hérna við hérna ætlum bara að reyna okkar best og reyna að klára þetta á laugardaginn. Menn voru að tala það hérna á göngunum fyrir að gamla Valsjarta það var í og blása líf í það og það var í farið að slá. Já, það hérna, það, leikmenn hafa alltaf sýnt mikið vilja og karakter. En hérna síðan við höfum aðeins, duttum aðeins niður en við erum að sýna batamerki sem er gríðilega ánægjulegt. Takk fyrir þetta, kom að gera.